Tha̱a̱ŋ nath bä ni ca wäär kä kɛ wi̱i̱ni tin kɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni la̱ny kɛ rɔ̱diɛn, but kä kɔ ɛ thaa 9. Ɛ na̱a̱ny kɔlɔk. Yeah. Video mɛ lat jɛ kä ji̱ Africa jɛn giɛŋä ta̱a̱ mɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ dɔ̱ŋ bikɛ ker dɔ̱ ra dee diɛn dɔ̱ŋ mɛ ŋä nɛn. Kɛ wen nɛy te ruacä kä tekɛ kä Africa cikɛ te ro̱o̱l te kɔn thi̱n. Yeah. Ala yɛn ji̱ ro̱o̱l mɛ dɔ̱ŋ dee liɛŋ ni yɛn kɛ mi ci na ben kä media guamɛ la kɔn a go̱o̱r ba go̱o̱r mi la raan ɛ bi i̱ ba liŋ. Jɛn ciötdä min ŋäc yɛn ɛn wen ɛn nyimandun Bok Riek kä mandun. Ɛn a good evening and good morning kä Africa. Yɛn Nuäri diaal around the world. Ci yɛ lar malɛ. Ni tin bä ruac kɛ kɛ. Kɛ gaat tin cɔal i̱ gaat ji̱ käny. Kä more than kɛ gaat jiök tin bä ruac kɛ kɛ. Ya, kɛ ɣän ciɛn mi thilɛ ram mi cä liŋ kä duɔ̱ɔ̱r ciɛn a go̱o̱rä bä duɔ̱ɔ̱r ba malɛ, malɛ, malɛ Caesar. Malɛ Rebecca Gatbɛl, malɛ, malɛ mi gɔaa yɛn a thi̱n yɛn a gaat ku kä US. Malɛ. La pek kɛ min cä ŋa̱c kɛ ŋä la lat ni mi cä ciötdɛ cä go̱r. Ni din bä ruac kɛ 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 yɛn ji̱ dhɔaarä ni gaa jiök. A la ram in nhiam, Kɔk Dɛŋ Puɔt dɔ̱ŋ ba wun ɛnɛ ci te ci ji̱n friend ko ci kɔn te kɛn kɔn mɛ ruac kɛ long time a ɣän nyi kiɛɛr. I know ŋäc yɛ bä ciɛn dee la lan rɔɔdɛ ji̱. Dɔ̱ŋ ba ciötdu ni Kɔk Dɛŋ ba kui̱c. Ala ya cɔal kɛ Dɛŋ Puɔt. Ji̱n Kɔk Dɛŋ Puɔt Dɛŋ. Pith kɔn kɛɛl kä dhɔran buk teŋ kɛnɛ kɛc. Diɛw jɛ cäŋ ci raan dɔŋ gua̱a̱m ti thi̱n nhiɛt rɔ taŋ thi ram dee raan bay kä kɔn. Cäŋ i̱ raan i̱ jɔw raan kɛ wä dee raan ŋic. Tiɛɛk ruac bä kuäni. Dee ram in rɛwdu. Dee ra nyam in cɔal i̱ Nyamac. Nyamac ka̱n guur ŋa̱c. But ca ji̱ ben describe yɛ ji̱n ciɛ gaar cɔal i̱ Yey Dak. But ji̱n nyɛ gaa jiök. Ram mi diöödun ɛ gat ca nyɛ waŋ. Ko ca lar ci ben kä Gambɛlɛ. Mi cɛ bi ku la thuɔk kiɛ ben ji̱n kɛ jalu. Ba tëëkɛ mi ba kɛk ji̱ mi bi liŋ. Mi jäl i̱ jalu, okay. Bia diɔ̱ɔ̱diɛn. Ram mi ŋuandiɛn ɛ kuäärun in di̱i̱t. Mɛn ci rɔɔdɛ cɔl ɛ dɔlɔr. Go̱o̱rɛ jɛ bä ruac kɛ yiëë yɛn i̱ tɔ̱ walɛ. Dɔlɔr ni mɛ kua kuany cieŋ i̱ thilɛ mi cä lat kɛ kui̱dɛ. Ba tëëkɛ mi bi ɛ nööŋ rɛy ruaacni ti ri. Mi nhiam, Dɛŋ Puɔt. Ala puɔr jak nani cia lat kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ti kä Gambɛlɛ kɛ run diaal la ciötdu la bɛ kɛrɛk. Bi ciötdu ben kɛrɛk. But ɛn göörä jɛ bi yɛ kuëë ruac mi thuɔ̱k today. Ma ku tëë kä run diaal ti ɣöö la ciötdu ŋal jɔc kä Gambɛlɛ. Mëë cä wä Gambɛlɛ ci wä jek ji̱n security. Ruac kɔn ka̱n wä. Cieŋ ni mëë ken kɔn rɔ wä jek rɛy Gambɛlɛ wä cieŋ ni bi̱i̱th kɛ nyin kä tëë latdä. Mëë cä wä cia in bay la wä dee jek yɛ la dholi cie löny kiɛ dholi cie bo̱th. But cä wä thiɛ taam. Cä wä bi̱i̱th. Mëë cä luny jɔk bɔ ci kɔn ruac la kɔn ruac tha̱a̱ŋ gua̱thni. Ba la kɔn la ni nyin cieŋ thilɛ nyin kumɛ ti la kɔn ruac kä. Kɛ ŋäc kɔn rɔɔdan ga̱a̱dä dan i̱ dan. Dee jiökni ji̱ nɛnɛ min ci tuɔɔk jɛnɛ ba la̱tdi. Ala puɔr jakdu. Ciɛ ku di bal, ciɛ ku dit, ciɛ ku dit. Ciɛ kɛ ku a yɔr maman. Bäkɛ ben jiɛɛn ala gaat dhɔaaran ti ca däk kä Nathir. Tin ci rɔɔdiɛn la̱ny ro̱o̱l buny. Ci jiɛɛn tha̱cikɛ. Ala ɣöö ci na cikɛ luɔ̱ny piny. Ti go̱o̱rkɛ ti bäkɛ ben käp. Gua̱thi̱kiɛn tin ca rɔɔdiɛn tɔ̱ thi̱n ko̱o̱ŋ wec cia däk ca ba̱ny yɛ. Yɛn gaat in cɔal gaat Gaajiök. Ulaŋ kɛnɛ Nathir cia kä däk ca kä ba̱ny yɛ. Täämɛ ci ben jiɛɛn cikɛ ɣa̱c yɔr mä Nyamac, Nyamac ɛ wa̱a̱ raan ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö jiɛɛnɛ. Mëë barɔ rɔɔdɛ kä Jubɛ kɛnɛ cɔwdɛ la̱nykɛ ni yiëëkiɛn kɛ käp ëë ka̱p kɛ na. But cɛ ben turn around. Ala ɣöö ciɛ ben ɣa̱c yɔr. La wi̱i̱ kä Matar wi̱i̱ gaat dhɔaaran wi̱i̱ kɛ go̱thi̱n. Ala ɣöö i̱ bɛ kä käp bia kä naŋ kä Pagak bia kä kööt bia kä wä naŋ kä Jubɛ. Ci nɛy ŋa̱cä Dɛŋ. Ci nɛy ŋa̱c kä duundu kɛn ɛmɛ wä lɔcdɛ ni wal. Kɔ ka̱n mëë ruac kɛ ciötdu. Cieŋ ci kɔn ruac ka̱n mëë thiec. Kä la nɛy ti ŋuan la ŋiɛc kɛ kɛ ciötdu. Ni mëëdan ɛ tɛr kɛ ko̱r kä Pagak la ŋal bi thok nath. Kɛn kɔn mëë lat. But ɛn göörä jɛ bi kuëë ruac in thuɔ̱k thuɔ̱k today. Ala dhɔr ci na rɔɔdiɛn ŋa̱r ŋa̱r thi̱n. Gaat kɔn ti kɛl kɔn ci duɔth. Tin thɛl yɛn kɛ. Tin go̱o̱r yɛn kɛ bia kä käp bia kä nuŋ ja̱ŋ. Jiök ni ji̱ ci nɛy ŋa̱c. Kä ci nɛy bi ŋa̱c baaŋ. Kɔn mi cia jiäk in wä nɛnɛ. Gaat kɔn cia kɛ jiäk ala can te thiaŋ ŋɔak. Te luakä rɔɔdiɛn kɛ kɛ. Thilɛ manikiɛn yio̱w, thilɛ pua̱nykiɛn yio̱w. But kɔn ma lenikiɛn kɛ waynikiɛn te nɛy ro̱o̱l ɛmɛ. Mi cia jiäk in dhɔr banɛ rɔ luc thi̱n ɛ ci ko̱r ku thuɔ̱k. Banɛ wä thi̱n. Kua̱l a la̱r i̱ yɛ lär go̱o̱rɛ jɛ bä yɛ la lär canɛ rɔ bi näk rɛy muɔ̱th. Kɛ yɛn bä cia ben i̱ jɔc. But banɛ rɔ la lär. Dɛŋ ala duundun mi wä nɛ lath lät ni a puɔ̱ny kuan ciɛ bi cam kä Gambɛl bi dual kɛ mi̱ethɛ. Let me tell you. You know mi ɣän nyɛ kiɛ nɛ mɛ ɣän gat. Ŋäc jiɛ jɔwdä nɛ mɛ mi cä wee kuɛn a duɔl a kuɛn a gɔaa ŋäc jiɛ. Ciɛ kui̱c. Bä yɛ jiök ɣöö dhɔr mi cia jiäk in ɣöö nɛnɛ. Banɛ rɔ pinic thi̱n. Banɛ wä thi̱n. Ko ɛn guɛc in ɣöö yɛn mi canɛ rom waŋ ko̱o̱r ci raan raan näk ko̱o̱r. Okay. But mi canɛ ben cieŋ dhɔran bi kɔn ŋa̱c dhɔr yɛ dhɔr. Mi cia kui̱c. Jiök ni ji̱ kɔn ci ni ŋa̱c kä kɔr wet kɛ ji̱. Brother. Larɛ ni ji̱ lär. Kɛ kɔn kɛ kɔn family. Kɛ kɔn gaat dhuaar ɛmɔ. Kɛ kɔn tɛɛ gaat tɔ. Kɛ cia gaatkun cia kɛ wä tɔ̱w, cia kɛ wä tɔ̱w geni. But puɔ̱nykun bi raan gaat kɛ da̱k röm. Be honest. Brother. Kɛ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ cia kɛ dee juɔc ciɛ thiäŋ bɛ yɛn kɛ ben go̱r kui̱ bunyni. Ɛ ruacdä mɛn cä kuëni ɣä liɛŋ a gɔaa kɛ ji̱ dhuk gɔaa cuɛ forget. Ci jiö duundu cɛ wä lɔcda. Cɛ wä lɔcda ala kɔn päl nɛy yi kän wän. Ŋäc nɛy ni ɣöö ji̱n gat cieŋ. Mëë ci ku cop kɛ ɣöö go̱o̱ri gaat kɔn rɛy raak kä Gambɛlɛ. Include ma Addis Ababa. Amäni Matar. Cien kui̱ Thudan cien dee lar. Kɛ ɣöö ji̱n ci cieŋ rul buny kɛ run diaal. Jiɔk ni ji̱ ci nɛy ŋa̱c. Kual a lar ji̱ lärä. Kɛn gaat canɛ tin juɔc yɛn kɛ. Te waynikiɛn tekɛ thi̱n. Te malenikiɛn tekɛ thi̱n. Rol mɛ te ni thi̱n. Dhɔr ɛnan dhɔran kɛɛl mi canɛ jiäk banɛ rɔ näk rɛydɛ cɛ gɔaa. Thilɛ riɛk. Kɔn mi wä nɛy lar bi nɛy yɛ kak. Bi ŋuani liep man jur ɛ liep kɛ jɛ kɛ 2 week. Rɛy wulidä. Ɛ la ka̱kdun i̱ easy. Kɛ kɔ la̱rä ni ji̱ lär. Ram min rɛwdɛ Nyamac. Ji̱n ɛ wa ji̱ raan ɣa̱c ɣöö ci turn around ma ruac jɛ ciöt mɛ la tha duɔ̱ɔ̱r la jɛ kɔn go̱o̱rä. Ciɛn ruac jɛ ciöt ran ba. Ji̱n ɛ ji̱ raan security ni kä Jubä. Mɛ ci ben raarɛ ci rɔ ben wel ci te connection kɛ ji̱ security kä South Sudan. Mɛ ci te connection kɛ kä mɔ ca ji̱ jiök ɛ ɣöö nɛnɛ ala ni ti ka̱a̱ŋ makanɛ kɛnɛ kua̱r kua̱rɛ mi wi̱i̱ kɛ wä jäk. Ɛ bikɛ nööŋ. Ɛ biakä käp ɛ biakä nööŋ. Ba latdu ba bɛ rep. Ciɛn ciek ni ji̱ käŋä nya wec gua̱a̱r kä nya nar. Ko ji̱n nyi ciɛ nar da ca liŋ ji̱n nyi ciɛ ŋuɔn. Ala wee ci rɔ ri̱t. Kä mëë dan ɛ jiɛn yɛn yɛn cɔwdu jiɛn yɛn kɛ ɣöö bar yɛn rɔɔdun. Tämɛ ci ben turn around. Ko yɛn ɛn bia kulɛ lään ɛn tämɛ. Mɛn ca gua̱ndun in di̱i̱n ɛ Taban ca käp ɛ walɛ. Dɔ̱ŋ jɛn bia kulɛ lään ɔ. But ɣän lar ni jɛ ji̱ ɣä dhɔr mi cia nɛ ku däk ma kɔn män. Män ɛ ti ti can ɛ ti ti te kä rɔ bi ji̱th kɛm ti tin ca cɔw kiɛ näk. Kɛ gaatkiɛn tin kɛl i̱ ci wä kään dɔ̱ŋ ya kɛl näk. Ca i̱ bɛ luɔ̱ny kɔɔriɛn. Ci go̱r yɛ kɔr go̱r kä matar. Ca ji̱ latdä. Latdä ni ji̱ lär nyan nar mi nhɔk i̱ tëkdu mi ti̱i̱ kɛ gaatdɛ bi te rɛy gaanku cu luny kä matar. Latdä ni ji̱ thuɔ̱k cu luny kä matar. Mi nhɔk i̱ tëk gaanku cu luny kä matar mi nhɔk i̱ bi te rɛy gaanku. Kä mi ci ɛ go̱o̱r luny ni jɔk. Ɛ riet ɛmɛ bä la̱ri. Ko ɛn a ruac jɛ ji̱ a la ɣöö kɛ kɔn ji̱ dhɔaar. La̱rä ni ji̱ thuɔ̱k mi go̱o̱ri ɣöö bi tëk rɛy gaanku. Cien thurɛ ni ji̱ la̱rä ni ji̱ lär. Ko ji̱n ca i̱ ŋa̱c ɛ gɔaa kä matar ɛn ɣöö nɛnɛ ti go̱r ɛnath. But ŋäcni ɛ mi wuur kɔɔr an bɛ tëë mi wuur kɔɔr. Ji̱n mi wuur kɔɔr an bɛ tëë mi wuur kɔɔr. Lar ni ji̱ lär a ko video dä tëë kä public. Yɛn in te kä Africa mi tëë ram thiee kɛ Nyamac kiɛ ji̱n Dɛŋ. Ɛn ci Nyamac ɣa̱ yɔr ko ji̱n friend. Bia guic. Ruac mɛ lat yɛ ciɛ jiök. Lan yɛ true. Ca kɛl. Cä thuɔ̱k kä ji̱ ji̱n Nyamac ci la lärä. Kɛn män ti thac ji̱ gaatkiɛn cärkɛ gaatku tɔ ci tɔ̱ gua̱a̱r mi ci kä tɔ̱ thi̱n ɔ. But binɛ i̱ da̱kɛ. Ci la thuɔ̱k. Ɛ kɛl. Ram mi dɔ̱diɛn. Gat Cany ni Waŋ. Ca lar i̱ ci ben kä Gambɛla. Kiɛ mi ken ku cop. Kä puɔr jakdu mi jäl kɛ ji̱ ca liŋ. Mi cakɛ ni ji̱ kä. Kä ɣɔ̱kɛ. Kä mi ca cieŋ ni ji̱ kä. Ɛ wa jäl kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Jäl inɛ da̱ŋ diɔ̱k ti ci ti bi ben luɔny rɛy dhɔaaran. Ram ɛ bɛ ben pek rɛy Gaaguaŋ. Bi ram ɛ bɛ wä kä Pibor kä Wandiŋ. Bi ram ɛ bɛ jiɛn bɛ tuɔŋ ni dhɔaaran ɛ daan ɛ wä ni ciɛ läŋ. Kɛ kui̱ kiɛ ran, kui̱ kiɛ ran ɛmɛ. But mi nhɔk i̱ tëkdiɛn kä nɛɛku ŋäcni ci nɛɛkɛ liŋ ɛ kɛ ci wä. Bi nɛy la lär ɛ ɣöö ci nɛy liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ nɛɛku ti jäl kɛ ji̱ kɛ ɣöö thilɛ ji̱ tɛr ti la rɛydiɛn ɛ ja̱lkä. Kɔn cikɛ kɔn nɛɛku. Ɛ ji̱ raan kumɛ. Bi gɔaa ni ɣöö bi jal kɛ jal gat wec puɔ̱ɔ̱cɛ dan kɛ ɣöö ji̱n raan security. Mi wä jal wä pɛl yɛ jal gat wec puɔ̱ɔ̱c bi loc kä Jubɛ thil i̱ riɛk. Ba nɛɛku tɔ̱rɔ mi nhɔk i̱ tëkdiɛn cukɛ lony piny. Cukɛ ja wäkɛ. Dhɔran i̱ tëë nothing wä kɛn jäl. Kɛ kɔn thilɛ kamdan mal yɛt. But ci ni ŋa̱c. Kɛ tëëk ni ti jak i̱ ja wä rɛy dhɔran. Kɛ yɛn cia rɔɔdu luɔny piny ɣöö ci ram a puɔr jakdɛ lɛl ɣöö gaa dhɔran bia kä go̱r bia kä käp. Te ram mɔ tuun ɛ nyamac kɛnɛ dɛm puɔt kɛ tuundiɛn. Kɔn gaa di lar ɛ nɛy ɣöö dhɔran thil mi jiääk bi nɛy lät kä yɛ. Kɛn yio̱w tɔ̱ ti jäl yɛn kɛ tɔ̱ ɛn dɔɔlɔr tin jäl yɛn kɛ lät nɛy kɛ wi̱c ɛmɛ. Bat ɛ kɔn i̱ gɔaa tëkdun. Mi ku yɛn ala kuɔk thi̱n a bi yɛn gaat kɔn a bi yɛn kɛ ben kak ri ciëëni. Ci nɛy bi nhɔk. Dee ji̱ jiök ganar. Nɛy ku tɔ̱rɔ cukɛ lony piny. Ruacdä min dee kuëni. Dɔlɔr. La yɛn ɛ kuɛth ɛ yɛn ɛ wä nɛnɛ. Ji̱ America cikɛ yɔ̱ŋ. Ala wi̱diɛn cɛ jiök. Kɔn ken i̱ yɔ̱ŋ. Kɛ yɛn ci yic tɔk kɛ ɣöö kui̱ yɛn mi lät yɛn. Kɔn nɛy ti kɔakɛ dhɔriɛn. Ti kua dhɔriɛn lɛ bändäk. I̱ kɛ ɣöö bikɛ riaŋ. Mëëdan la lar a kɔaŋ col. La ja jiök a riaŋ kuey gua̱a̱dɛ ni̱n ɛnä. Di̱n gua̱a̱ wec, ala wec di̱n jɛn. Kä mi bi jäk rɛy tɛ̈kädu. Ala dhɔrun di̱n jɛn kɛ ɣöö jɛn dhɔrun mi tëë thi̱n ɛ gɔaa ɛ tëë cuŋä la rɔ liak kɛ jɛ. Bi la nɛmɛ young man. Ti diaal iti. Mëë nööŋ kɛ ji̱ ba kɔaŋ ben woc very quick kɛ kɔaŋ cɛ kui̱dɛ la̱t cɛ thuɔ̱k. Nööŋ ji̱ wa bi ka̱ŋ ma kanɛ ben go̱r. Kɛ jɛn guur ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Taban ɛ tekɛ business ɛ lät ɛmɛ jɛn ɛ ruac ji̱ cieŋ i̱ bi wänä kä Nathɛr kɛn Wulaŋ. Ɛn guur i̱ ci ɣɔɔ yɔl. Cɛ kulɛ ŋak jaarɛ i̱ duëël. Kɛ nyinkun yɛn gaa dhɔaar a ŋäc nɛy kɛ. Ŋäc nɛy kɛ kɛn nyinkun tin tuɔɔk. Dɔlɔr i̱ tɔ cɔɔl rɔɔdu kɛ kɛ tɔ. Ɛ kɛn lä nɛy kɛ ro̱o̱l ɛmɛ ti. Wä yɛn cɔɔl rɔɔdun kɛ piɛk dɔlɔr i̱ ti cup wi̱i̱, ti cup ni wi̱i̱diɛn kɛ yɛ. Wec ɛmɛ mɛ te nɛy thi̱n jɛn gua̱a̱th lä nɛy dɔlɔr i̱ thi̱n. Kɛn dɔlɔr i̱ tin cɔɔl rɔɔdu mi cɔɔl rɔɔd dɔlɔr. Kɔn ciöt ɛmɔ a ciöt gɛŋni. Ciɛ ciöt ram mi dee kuäär mi dee wec dee yɛ ruac. Cɔl rɔɔdu kɛ kɛ. Gat gua̱a̱r ji̱ lar nɛmɛ. Ala nɛɛku mi cikɛ lo̱k mi ci nɛy puɔ̱nydu bi ku jäk. Nɛɛku tɔ jäli tɔ. Te la lony piny tɔ. Banɛ rɔ thac kɔn diaal. A lar ji̱. Dɔlɔr i̱ kɛ lät nɛy kɛ wi̱c ɛmɛ mi cia lath lät ɛn ɣöö banɛ rɔ näk kɛ kɛn dɔlɔr i̱. Dɔlɔr i̱ kɔ ci nɛy lim nikɛ. Lät nɛy kɛ kɛ tet kɔ tiri ci nɛy kɛ lim. Nɛɛku a lar ji̱ ti la bä kɛ duɔ̱ɔ̱p ruël buny ti. Ti la jiäkä kɛ duɔ̱ɔ̱p ruël buny ti a lar ji̱ niɛm 50 dɔlɔr, 50 dɔlɔr näk kɛ. A lat ji̱ gɔaa. Go̱ru kɛ ka̱ŋ ma kanɛ kɛnɛ gaat Nathɛr tin kɔn kiɛ gaat duany tin kɔn tin go̱o̱ri. Gaat ma mi wä nɛy pɛn kɔɔru. Bi ŋuan ni kɔaŋ col tëëkɛ, tëëk cɛ tekɛ päth bäkɛl. Ala dhɔr. Dhɔr in cual i̱ dhɔran Kuoth i̱ jan thi̱n. Ŋäc yɛ ɣɔɔ yɔl rɛɛt kɛ jɛ, rɛɛt kɛ jɛ Nathɛr last night. Kɛ ŋa̱t kɛ 2 day ago kiɛ ya 2 day ago. Ɛn tämɛ Taban Ja̱a̱ŋ duëël. Ca Taban käp last night. Kä thok ɛn la ni wi̱i̱ kɛ jɛ kɔn ni tin daap gaat ɛn dhɔr ɛn daan. Kä jɛn ɛ la wi̱i̱ kɛ ni kɛ Kɔaŋ Col. Ɛn tämɛ kä nyi wi̱c inɛ kɛ ciök ku da̱ŋ ŋuan cië Bol Mel. Brother, cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Cɛ rɔɔdɛ bi luɔt. Cɛ rɔ bi luɔt. Mɛ lät yɛn. Dee jiɔŋni ji̱ ji̱n mi liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kuäär ruac kä Makal bi ni biɛtdu. Di̱i̱l kɛ nɛɛku ti ruac ji̱. Gaat kɔ ti li̱p kɛ lo̱o̱n kɛ kɛl kɛɛl ti ti ci duɔth kä Nathɛr. Ɛ kɛ cieŋ kä rɔ bi ji̱th kɛɛmdiɛn ɛ tekɛ thi̱n ro̱o̱l buny. Kiɛ gua̱a̱ny nyuur kɛ thi̱n rɛy Ga̱a̱gua̱a̱ŋ. Cu te yil yil kɔɔriɛn. Kɔn te wuɔr bä cia ku jakä wuɔr mɔ gɔaa mi thia̱k thia̱k. Kɔ ciɛ bi la wuɔr ya̱c nhial ɛ näk yɛn ɛ gaatkɔ. Kä ciɛ bi la wuɔr mäc ni kun ti di̱t tin bär yɛn gaatkɔ kɛ kɛ. Ala wuɔr luc ji̱ kɛ ni rɔɔdiɛn ɛ wuɔr mɔ gɔaa mi thia̱k thia̱k. Ala nɛɛku mi wä nɛ la niɛm puɔ̱ny kuan ci kɛn a bi cam kä Ethiopia. Kɛ ɣöö duŋdun gat ci nɛ ga̱a̱y. Ci nɛ ga̱a̱y in duŋdun gat kɛ ti kɛl kɛɛl ti ci rɔɔdiɛn mɛ tɔ̱w gua̱thikiɛn ca rɔɔdiɛn tɔ̱w thi̱n. Cia kɛ luɔ̱ny kɔɔriɛn mämän. Nyinkun guur nɛy yɛ. Ci nɛy yɛ ruac kɛ mi ken raan tharɛ ken yɛ kɔn ŋa̱c. Mi yɛn ilät yɛn kɛ ci nɛy kɛ bi liŋ liŋ nɛy kɛ. Ŋäc yɛn ɛn yɛn ja̱a̱ŋkun ruac nɛy kɛ kä Jubɛ. Ja̱a̱ŋkun ɔ tɔ̱ tɔ ku yɛ la jäk tɔ. I̱ wiaa nakä nɛɛkun ŋäc yɛn ɛ ruac nɛy kɛ kä. Ala duundan ɛmɛ. Wec ɛ wecdan kɛɛl. Duundan ɛmɛ cärɛ ni kɛ duŋ Nyanya 1 kɛnɛ Nyanya 2. Kɛnɛ ŋa̱di, kɛnɛ ŋa̱di. Mɛ cɔal i̱ Berget kɛnɛ Thiali. Mi bikɛ nyieenyi run la ka lat kɛ mä dup ti mi kɛ coth kɛ kɛ. Cuarɛ dui̱r ji̱th ɛ ɣöö wec i̱ ciɛ dhɔran. But Ethiopia ni ɛn puɔ̱ny Jubɛ nɔmɔ päl nɛy ni yɛ thi̱n. Mi ɛ kɔn i̱ go̱o̱r kɔn i̱ rɔ luc kɔn rɔ ni ɛ rɛy Jubɛ nɔmɔ. Kiɛ Makal in te yɛn thi̱n kiɛ Ethiopia. Päl nɛy ni yɛ gaatdi kɛ tet. Kɔ gaat kɔn cikɛ jiɛɛn ca rɔ bar cikɛ wä nyuur gua̱nh ti wä kɛ nyuur thi̱n ci yɛn jiɛɛn cia wä kɔɔr yɛn go̱o̱r yɛn kɛ. Ala duundiɛn gäy nɛy yɛ. Duundun gäy nɛy yɛ. Ba lar ni yɛ lar. Mi canɛ ku jiäk in dhɔr i̱ banɛ ku moc puɔr jak i̱ banɛ rɔ luc thi̱n canɛ gɔw. Canɛ gɔw. Gaat ɛ tɔ̱ cikɛ ti thiec ciɛ manikiɛn. Te nɛy thi̱n. Kɔn ciɛ manikiɛn te te ro̱o̱l ɛmɛ te nɛy thi̱n. Ba la̱r i̱ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n dɔɔlɔr mi go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ ca ciötdu bi kɛk bi biɛt bi nyuur. Lätni ni lätku kä Makal kui̱ri kɛ tɛɛt kɛnɛ ŋa̱t i̱. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tɔ ca i̱ nhɔk tɔ. Cu ben guic ni kui̱da. Diëëli kɛ ŋa̱t i̱ kɛ riɛkdun ɛmɔ ma ti thi̱n. But gaat kɔ liepä kɛ lɔ̱ɔ̱n. Cuarɛ wee mɛ ci nɛy biɛt kä media ɛ ci nɛy ruac kɛ ciötdun. I̱ dɔ̱ŋ ci nɛy te kɔɔrun, te nɛy kɔɔrun. Ya. Kɔn a kɔɔrun. Mi ci wuni tin wuni mi ci kɛ ŋɔ̱a̱ŋ thilɛ gua̱a̱ bia ni la̱ny thi̱n kɔn manikiɛn. Kɔn yɛn wuɔr mɔ bä ci kua wuɔr mɔ gɔaa kɛ ci nɛy mac bi lɛ wä duec. But bɛ cieni kɛ wut mi jɛn ci macdɛ cɛ raan wä bär gua̱a̱m nɔnɔn. Cɛ kua wuɔr gɔaa. Wuɔr in cia tuɔɔk kɔn cia kä luɔ̱ny män män. Cɛ gɔaa. Mi kua wä ben bä kä tin kɔ̱kiɛn. Ala nyin dhɔaaran kuacä ta̱a̱ bi tekɛ kä mɔ. Cieŋ gua̱a̱r. Ala tëk. Ɛn ci kɔn wä thi̱n mi cä wee car jɛ. La cärɛ ni kɛ duŋ wut mi jɛn nɛnɛ ɣän mi ci duɔ̱ɔ̱r wi̱cdɛ gäi la gɔn dee taŋ mɔt i̱ yi̱r kɛ thuny. Kɛ guicɛ jɛ mi cɛ wee thunyɛ. Ni a gua̱a̱r derɛ thuny yieny thi̱n cɛ ŋäc la thia̱k ni ɣä derɛ yieny kä taŋ mɔtdɛ. An tëëkɛ ma thiec mi cä jäk mindan kä Gatut ni duer. Ala kɔn Nuääri. Canɛ rɔɔdan ku kak ku kɔn rɔɔdan slave kä rɔɔdan ci ma ja̱a̱ŋ. Ku kɔn rɔ slave kä rɔɔdan. Tëëkɛ wuni ti ci rɔɔdiɛn kuany rɛy Nuääri. Kä ma thiec in cä jäk. Wuni tɔ̱rɔ̱ ca rɔ̱diɛn kuany cikɛ wä kä kɛmni tin te kä Sudan. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɔn ani tëë kɛ kɛmni ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti ca rɔ top thi̱n kä Sudan. Ɛ ci ma South Sudan kä Sudan ɛ di̱i̱t mi. Ci wuni da̱a̱n diɔ̱k ca rɔ̱diɛn kuany wut kɛɛl ɛ wut Lɔɔkä, wut kɛɛl ɛ wut Bentiu, wut kɛɛl ɛ wut da̱a̱n kɔn Ji̱käny. Cikɛ jiɛɛn. Wa na thol kä kɛmɛ kɛn. Wä kɛn a pɛl nɛnɛ i̱ tiɛɛkɛ gua̱a̱ mäcni mi ca jek a Gatut ni duer ɛ ba ɛ banɛ wä thi̱n bia wä kä Turwɛni. Then naŋ kɛn na wä kɛn kɛ ka̱n wakä ka̱m kumɛ Cumal. Ala ɣöö mi ca na naŋ ba kä wä moc kɛ yɔw. Naŋ kɛ na nöŋ kɛ kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ti cɔal i̱ damɛ thiriɛ. Ba kä wä moc kɛ yɔw. Wä kɛ nyieny wa ko̱r tɛr kui̱ damɛ thiriɛ nyieny kɛ kɛ kumɛ North Sudan. I̱ yɔ mi ca kä wä kam kumɛ North Sudan wa ko̱r tɛr. What kind of people kä Nuääri? Ɛn ɣöö ci Nuääri rɔɔdiɛn ku jiäk kua gaatkiɛn kua kɛ youth kɔakɛ kɛ. I̱ kɛ ɣöö ba kä wä moc kɛ yɔw. Ciɛ ŋua̱a̱r ɛŋu ci tuɔɔk wi̱i̱dun ɔ? Yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuääri. Kä man ku kɔn la wi̱i̱ kä media i̱ yɔ i̱ kɔn gaat kɔn nɛn cikɛ wä yiëk yiër kä ɣöö cin. Banɛ wi̱i̱ ɔ. Yɔ ci kɔn gaat kɔn nɛn cua̱thkɛ kä Libya kä dua̱ckɛ kä mac banɛ wi̱i̱ ɔ. Kä jiɛn yɛn puɔ̱ny kɔn kä ɣëë ria̱n kɔn ala ɣöö ŋa Nuääri cakɛ jakä pɔr jak. Mi kɔakɛ kɛ kɔakɛ ti rii naŋkɛ kä ŋa̱t kä damɛ theriɛ wa tha̱a̱ŋdiɛn kɔakɛ Sudan. Ti rii ci na te raar kɛ kɛ kui̱ South Sudan. Wa kä käp ba raan wä moc kɛ yɔw. Ci nɛy diaal tɛth thi̱n maman. Kɔn Nuääri ŋu ci wä wi̱i̱dan ɔ? Ɛŋu la riɛkdan ɔ? Ma dee kɔn rɔɔdan cieŋ jiäk ɔ. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri ɛŋu la riɛkdan ɔ? Ni ɛn puɔ̱nydan lat kɔn ɛn ɛnɛ i̱ tëë ni riak käp kä Matar i̱ käpkɛ kumɛ, i̱ kumɛ Thälpä. Thilɛ kumɛ Thälpä mä käpkɛ. Kɛ kɔn la kɔn duɔ̱ɔ̱r la kɔn a lät. Däkdɛ piny i̱ yɔɔk. La wi̱i̱ däk piny la mi jiɔk. Nɛy tin käp rɔɔdiɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä rɔɔdiɛn. Ɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö ni käp rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ko Kɛny Ŋuth kɛnɛ Gatluak Lɛw cɛ te ca rɔ̱diɛn liŋ. Ci nɛ Gatluak Lɛw cikɛ jiɛɛn ca nɛ Kɛny Ŋuth ca kɛ wä ka̱p. Ala ɣöö ka̱n kɛ kɛ naŋ kä Pagak. Kɛ ɣöö cikɛ te ca rɔ̱diɛn liŋ. Kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kä rɔ̱diɛn. Kä bä kɔn ben wee ca na kä bä ɛ kumɛ. Kumɛ, thäl pä mɛ kɛnɛ Bol Mel jälɛ jalä kɛnɛ kɛ ti ri̱t te ca ɣa̱c yɔr te dɛm puɔth thi̱n kɛnɛ nyamɛ mɛ cual i̱ Nyamacɛ kɛ tuun yɛn. Kɔn ŋu bi kɔn luäk ɣɔn ciɛ ŋua̱a̱r. Rɛy tɛ̈kä dan tɔ̱ kɔn thi̱n min bi kɔn luäk lɛ ŋu. Ala ɣöö Nuäär ɛn thiɛ power cɛ cäŋ ni can kä Nuäär ɛn tekɛ power. Kua innocent ni kua kä lɛ youth. Ciɛ ma la raan jiɛn ɔ. Ala ɣöö ca jiäk kɛ Nuääri mi ci rɔ wä nööŋ Nuäär mi wa näk. Ba i̱ moc kɛ yio̱w. Yio̱w ti ci bi ria̱ŋ kɛ kä bä dɔ̱ŋ bikɛ thuɔ̱k tomorrow. Nuäär kɔakɛ jɛ everywhere kä Sudan. Kɛnɛ South Sudan. Ɛŋu la riɛkdun yɛn ciɛ ma̱a̱ri? Kɛ duundun mi ca wee, mi ci raan wee nyuurɛ i̱ ca rɛ jɛ duŋ dhɔaaran la päl ni jɛ thi̱n. Kɛ kɔn thilɛ thuɔ̱k lat kɔn ɛ tɔɔl. Ɛ jɛn la rat i̱diɛn la gua̱a̱th ni ŋa̱t i̱dɛ bɛ gua̱a̱th ni puɔ̱ɔ̱ndɛ bɛ ben nyuur kä Facebook. Bɛ ben ruac kɛ ti kɛn ɛ kɔr yɛn gɔ̱r. Ala nyin dhɔaaran thɔŋ mi ci wee liŋ kɛ. La luɔcdiɛn di luɔc mi di kä luɔc kɛ jɛ kä ram mi lät kɛ ji̱ la ji̱ a dhalɛ. Ko la ja guic ji̱ nɛy tɔ̱ cikɛ dee luäŋ kɛ luäk. Luäk ɛn di luäk ni kɛ la guic ji̱ ciɛ luäŋ. Nɛy ti ci thɔpär kɛ gaat ti nyin tiɛni kɛ gaat ti ŋuɛni. Kɛ nɛy tin thil ŋɔak tin thil luaŋ. Kua kä lɛ ben youth. Ɛ nɛy tin tekɛ luaŋ. How long? Yɛn nɛy tin Nuääri tin te buɔ̱m. How long bia Nuääri tin thil luɔt bia kä kɔak bia kul cam? How long? Ni ɛ mi̱eth ɛmɔ mi ciɛ ku jek ɛ ci dämuɔɔr. Ko Nuäär kɛɛliw ɛ Nuäär Bentiu ɛ Nuäär wi̱ni. Ɛ dämuɔɔr kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Mi ciɛ ku kɔak ɛn min bi ben cam min ciɛ kɔak kɛ jɛ. Dee riɛ jek ɛ com. A cia puɔc ku kui̱c maman. Jiɛn kɛ. I̱ ba raan wä moc kɛ lat i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci na wä nööŋ nɛy ti wa näk. Ti la gaat dhɔaarun ɛ cikɛ lɛl wä nööŋ gua̱a̱m dɔ̱ŋ. Ɛŋu la riɛkdun ɛ cieŋ gua̱a̱r? Mɛn bi yɛ luäk thi̱n ɛ lööŋu mɛn bia jek ala mi gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ Nuääri cia la lät la ram rɔ a lueeth kä ala ɣɔk ti ca duɔl piny bi rɔ wä nööŋ kä wi̱c ɛ kɔak. Ala go̱r ni ɣöö dee rɔ cäŋ ɣän cäŋ cä luɔ̱c ni rɔɔdä nɛy ti kuɔr. Puɔ̱nydä dee kɛ go̱r ma gaatkun gua̱th ti cia kɛ tɔ̱w thi̱n. Dee kɔn lath lätdɛ mɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ci rɔɔdä luɔ̱c nɛy ti kuɔr. Mi ɣɛɛ duŋ yio̱o̱ni dee kɔn lath ni thi̱n. Dee kɛ go̱r ma gaatkun gua̱th ti cia kɛ tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö gaat ti ŋa̱r yɛn kɛ kɛ tɔ̱ kɛ gaat ti dap kɛ kɛ dap in dap yɛn ɛ gaatkun. Bɛc la bɛc kɛ yiey kɔmɔ ɛ ɣöö ŋäcni yɛ gat gɔaaɛ. Ma la ni ben ruac ɛ ro̱o̱l mɛ ɛ bi nɛ ni nyuurä ɛ cɔl yɛn ɛ yɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä ci yɔ̱ŋ ni puɔ̱nykun kɛ ɣöö ji̱ ram mi cam mi rat rɔ̱diɛn kɛ thokdu. What a difference kɛ ɣöö ci ri̱ŋdɛ nyuɛy. Mi jiɛn wi̱i̱ raan kɔk. Bɛ yɛn ɛ ben cɔl i̱ yɔ̱ŋ kɔn i̱ te rɛy duël i̱ kɔ tɔ̱ ji̱ duël mi gɔaa kɛ cɛŋ cɛ moc ni ji̱ juec bi wäl mi gɔaa math i̱ yɔ wi̱i̱ ben puakä rɛy pi̱n ti gɔw. Ɛŋu den ɛ yɔ̱ŋ ɔ? Thilɛ mi yɔ̱ŋ ni rɛy ta̱a̱ mi te ni thi̱n kä cɔl yɛn ɛ yɔ̱ŋ. Mi cä wee thiec i̱ yɛ. Kɔ yɛn gatdi Ala ŋa̱t ni kun. Passport ni kun ca kä ko̱r lɛk last night kɛnɛ yɛn gua̱a̱mɛ. Mɛ a Taban wä käp kä airport la ben duŋ ni raan duel. Ba ji̱ jiök ŋun passport du. A jɛn gua̱ndun ɛn gɔaa. Kɛnɛ cuɛkdun Bol Mel. Ca ŋa̱t document ni kun diaal ya ka̱n ya ruɔl gua̱a̱ kɛl. A riet dee la̱r yɛ. Gua̱a̱ yɛ pa̱a̱r yɛn man jur thi̱n. Ɛn cä yɛ jiök nɛnɛ. Nakɛ rɔ kɛ lul. Ni ɛn ja̱a̱ŋ ɛn tɛmɛ la kɛn a lar ɛ ko̱k da̱a̱ tiɛɛr kä yɛ. Ɛn ci tamdɛ ci cop. Cieŋ ɛ dɔl yɛn Riek Machar. Gua̱a̱ yɛ ɛ guic yɛn ɛ thi̱n ɛ ca la̱th kä yiɛl. Dɔl yɛn i̱ jɛ. Cia kui̱c bɛ ben kä yɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nuäärɛ jɛn i̱ ji̱n cu ruan jɔɔran. Mi ruan jɔɔran bɛ te mi dɔ̱ŋ mi bɛ ruan jɔɔdu. A Nuäär ca cɛ lar i̱ cu raan dɔr i̱ riɛk i̱dɛ. Mi tëë thi̱n. A cieŋ lo̱k yɛ ram mɔ kä cɛ rɔɔdɛ jiɛk riɛkdɛ thia̱ŋni wä biɛt i̱ biɛtdu. Cu rɛw kɛ riɛk ram mɔ ŋäcni ɛ bi rɔɔdu jiɛk riɛkdu. South Sudan ɛ ku yɛn la cɔl i̱ wä cieŋ ɛ. A kuɛn lo̱l na one by one. Inɛnɛ ba na wä käp. Ɛn tɛmɛ yɛ kulɛ tëëdi kɛ yɛ. Ga̱a̱di. Ma ca yɛ kulɛ lath kä kec kä Jubɛ mɔ ɛn tɛmɛ ala ɣöö ca go̱o̱ri bia ka̱c raar. Rɛy dho̱rikun. Cäŋ ni ɛn kɔaŋ col ɛn kuäär ɛn di̱i̱t ɛn a la kuänh ɛn a mi raan kɔmɛn thaak duŋä dee bɛ kuänh ji̱ tiath. Ala gat mi tɔt. Bɛ te cɛ puɔ̱nydɛ cop kɔn Taban lɛl ɛ ben yiɛn ɛ walɛ mɛ. Ɛn ca kuany ɛ la ŋa̱t i̱ ca kuany ɛ la bay. Ɛ bay president. Kɛn ta̱a̱ Taban ɛn ca yiɛn. Ala ji̱ raan mi kɔakɛ ni ji̱ kɛ tet. A no̱o̱ŋ raan i̱ pɛɛl ni ji̱. Pɛɛl ji̱ ɛ ram mi cia kɔn nyieny kä bɛ i̱ no̱o̱ŋ, bɛ i̱ pɛɛl, bɛ i̱ no̱o̱ŋ kutdɛ cu wec ɛ i̱ päl. Ɛ yäŋ la ka bɛl i̱ ma gua̱a̱m ya ma ken ma ka̱n mɛ inɛn. Cɛ i̱ dee mɛ i̱ päl kɛ ɣöö la ja ŋäc ɛ ji̱n ciɛ kɔn lät kä mi jiääk, ɛ ji̱n la ya kui̱c ɣöö ciɛ lät kä mi jiääk. Kɛ ɣöö ji̱n mi ɣɛk i̱ ji̱n i̱ smart ɛ ji̱n la dɔ̱r. Mi thɛl radädiɛn ɛ kulɛ wee pɛl i̱ ji̱n ɛ ji̱n la dɔ̱r ɛ kɛ ɣöö bɛ i̱ jek. Gaat di riŋ yɛn ɛ dämdäm ni. Kän tɛmɛ ku yɛn lɛ wee kual yɛ ro̱du rɛy wec wec yɛ rɛy ŋukä. A wec ŋu wec yɛn thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö cia dee lɛ bä rɛy nuääri ci nɛy bä nhɔk. Cieŋ ni mɛ ci nuääri ci ka ti thil luɔtɔ nikɛ mänkiɛn kɛɛl yɛ mɛ wä na köök kɔɔr ɛn Taban wa ɛ ruac thi̱n Riek Machar. Rɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee yɛn. I̱ ciɛ Kuoth. Ɛn tɛmɛ ma ca kulɛ yiɛn ɛmɛn gui̱cä kɛ ɛn gui̱cä nan yɛ ku get mad. Kɛ picture mi nan. Mɛ nyuurɛ la ɣöö cɛ confuse rɛy duëëlɛ. Nɛmɛ yɛ bi yɛr yɛ ka̱ŋ Gatluak Paŋuɛl ɛ jɛn ma gɔaa pɛ thiaŋ. Yɛ ji̱ ner kɛ jɛ. Mëëdan cä lar yɛ cä kɛ jiök, cä yɛ jiök yɛn gaat ti ri. Ala ni mɛ yɔal nuäärɛ. Cuarɛ rɔɔdun kɔk ɛlɔ̱ŋ. A bi yɛ rɔɔdun ŋa̱c kɛ riet. Gua̱a̱ lieth man jur. Bi gɔaa ni kɔn ni ti na̱n ni ti. Kɛ bi nɛy rɔ gaŋ. Yɛn i̱ tɔ̱ ti thiek tɔ̱. Mi wä nɛy raan näk gua̱a̱mɛ ba yɛ näk. Kɛ ni mi cɔal nuäär. Mëë te na ko̱r kä Nathɛr ya la̱t yɛ. Mëë wä yɛn pa̱a̱r yɛn man jur. Ala cu yɛn kui̱c ni gaat kɔn ti ca thuk. Ti dee raan cuɔ̱ŋ run ɛ bɛ mut gua̱a̱th jɔran. Cu yɛn kɛ wä guic ala wee wä yɛn kɔak ni rɔɔdun. Ɛn tämɛ cɛ turn around. Cɛ lɛ la Taban kä ruaadɛ kɛ ɣöö na ci document kun diaal cop ɔ cieŋ ɛ last week ca mäckun thol duëlikun. Cia nyuur kɛ tetkun. Ɛn juɔk ɛmɛ ca ŋa̱t i̱ ca passport nikun. Marun jani. Kan yɛ jiök maar jäŋ ɛ rɛ ma lɛt kɛnɛ ma thual. Komi yi thɔl kuɔm piny yɛ kuoth. La jɛ kac. La lar yɛ la yɛ jiök ɛ maar jäŋ ɛ rɛ ma lɛt kɛnɛ ma thual. Kɛ ɣöö lɛt. Cäŋ cɛ nyuur dhɔru cɛ nyuur. La wi̱i̱ luny jɔk bɛ i̱ ben cam i̱ buɔth näk. Ɣän nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ, nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca lar mi pen niɛn. Tuɔk thar ji̱n. Min ci yɛ jek ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba yɛ päl kä ko̱o̱r dɛɛp kɛ yɛ kɛ nɛy ciɛ cämɛ. Mi wä yɛn kɛ läŋ nɛnɛ bä rɔɔdä moc kɛ gua̱a̱m bä ji̱ kɛ wä näk dɔ̱ŋ ba yɛ lony bia bä näk. Kä ŋuɔ̱t ɛ ca yɛ bä päl. Ŋuɔ̱t ɛ ca yɛ bä päl. Bi ta̱a̱m ben. Mi bɛ tɛɛ mi jek yɛ thi̱n. Taban Dɛŋ. Ji̱n ci nyin ku ŋuan kɔn nuääri. But cieŋ bi kään thi̱n bä ɛn kɛɛl ɛmɛ bɛ ŋuɔ̱t bɛ tɛɛ mi jek ji̱. Kɛ jiɛn kɛ gath wi̱c ɛ kɔk ni ro̱l buny. Wa piŋ ni boni ti wa näk ji̱ Pangak. Ba ri̱i̱ nhial wä pik bɛ ben bo̱o̱k kä Nathɛr. Gaat gua̱a̱th dhɔaara mindan. Miɛ ram ken kuändɛ muam mi ni kɛ tuŋ. Bi riɛk kɛ yɛ kuɛn one by one. Cäŋ ram mi guɛc kɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä yɛn nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ tëë ci lätdɛ la leader it. Yɛn diaal, yɛn diaal, yɛn diaal. Ram ya tɔ̱ rɔɔdɛ ni bɛ ja wee wät. Bɛ wee wät ni piny. Kɛ dhɔr i̱ cɔal i̱ Kuany Lual Thuan thil ram ken kuɔn imɔm. Ɛ mi ram mi ken wä, ɛ mi ram mi ci te kä nya tu. Mi ram mi ci te kä Athiali, ɛ mi ram mi ci te kä Birgit. Dhɔr ram mi daan thil ram mi ken kuɔn imɔm. Gaat kɔ tin kɔn ci duŋ ran bi rɛɛt inɛ kɛ wi̱dɛ ɛ bɛ te ci riɛk dee jɛ jɔk. Gaat kɔ tin ci riaar kä Nathɛr. Mɛ lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɔ li̱w nɛy kɛ run diaal. Ɛ kum nɛ mɛ a wuɔckɛ. Nakä kɛ bit yɛn ɛ liek yɛn diaal. Kä wakä kɔn nuääri kɛɛl. Cäŋ ram dee thok dee lɛp. Lɛ ram ni business ni kɛ. Ɛn tämɛ a lia̱a̱ nuääri. Cɛ kulɛ luɔc ɛ la mi lat kɛ puɔr jak ni kɛ jɛ. Ciɛ ma la wi̱i̱ kɔŋ ni ga̱a̱th mi di̱i̱t ɔ. Biɛ rɛɛt rɛy thuɔɔk baat in daan. Wa ri̱i̱ nhial pik. Wa bööni pik wa kɛ näk ji̱ Pangak. Human te cakɛ Kuoth Nhial ɛmɔ mi ŋa̱r i̱ jɛ. La luny kä ji̱. Thilɛ mi ci luny jɔk. But cieŋ bi kään thi̱n ɛ riɛkdu nɔmɔ kɛ yio̱o̱ku ti ŋuan te ji̱. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a biɛ jek, a biɛ jek. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi la dɔl i̱ to̱k. Rɛy riɛk raan mi ci raan jek. Ba tëë mi jek ji̱ thi̱n. Yɛn diaal one by one. Yɛn gaat ti tekä Jubɛ bɛ yɛ luk one by one, bɛ yɛ luk one by one. Bi ram a rɔɔda jek riɛkdɛ. Bɛ ro̱ŋ ni kɛ jɛ. Ciɛn ɛ believe ɛn ɣöö dee i̱ cäp ram mi nuäär. I̱ wiɛ gath, i̱ wiɛ jɛ pik. Wa bööni näk ji̱ Pangak, ba ri̱i̱ nhial ben bok ji̱ Nathɛr. gat col thok. Kui̱du ca lat ɛ gat kui̱ ruac. Ɛn thilɛ mɛ bä lat kɛ ji̱ lɔ̱ŋ ɛ. Thilɛ mɛ bä lat kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Kä min ci bi ruac kɛ ŋä ɛ ɣöö min dee kuɛn kɛ ji̱ dhal ɛ ŋä. Min dee kuɛn kɛ ji̱ dhal ɛ ŋä di. Ɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛn kä na thɛr täk gatdu thi̱n. Ala ko̱ri diaal in tɛɛr kɛ rɛy dhuaaran täk gatdu thi̱n. La ŋa gä yɛ ɣöö nɛnɛ mi ca gath käp dee yɛ lar ji̱n ɛ gath guiy. Ma yɛ wee car yɛ la luaŋ ni jɛ thi̱n kɛ ɣän mi ti mi dhal kä duɔ̱ɔ̱r. Cien ŋal jek ni wee bä ruac thi̱n. Ɣän cien bi ruac kɛ ji̱ lɔ̱ŋ thilɛ mi bä lat. Kɛ ɣöö duŋ mi ci gatdu te thi̱n. Diɛ wee ŋi̱i̱c mi lätdi. But ciɛ guic i̱ kui̱cni mi lätdi. Ya. Cɛ guic kui̱cni mi lätdi. I don't know. Min diɛ lat i̱ cɛ luɔt i̱ cɛ kuc. Cɛ ni ŋa̱c min diɛ lat kɛ ji̱. Mi cak a thuɔ̱k, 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 thuɔ̱k. La ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. But ɛn cin bi surprise. Ko̱n dhɔran ni na thɛr cɛ kua̱c jɛn gua̱a̱n tiɔr yɛn yɛ dhɔr guɔ̱ŋni. Mɛn ku ram rɔɔda moc kɛ kuäärɛ bɛ ben guut puɔ̱ny ji̱ Nathɛr. Bi ram rɔ moc kɛ kuäärɛ kä yɛ bɛ ben guut puɔ̱ny ji̱ Nathɛr. Ti dee ŋuɔ̱t kɛ kɛ kɔr wut ɛnɛ mɛ ma cɔal i̱ ŋuŋu. Gat wec jɔɔk dɛɛŋ kä kuany luaal thuɔ̱ɔ̱n. Kä wek kɛ köök cieŋ ëë ki̱i̱k li̱li̱w kä cuɔt kɛ kɛ yiër a thi̱n kɛ tuundɛ. Ti ri bakɛ ben bä kɔɔrun kä mandɛɛŋ. La ka päl Kuoth in. Ɛn tämɛ ci na lɛ jiɛɛn wä na kä ja̱a̱ŋ wa Bol Mel jiök moc nɛy kɛ yio̱w. Kä dhɔl diaal tɛɛr tɛɛr kɛ ko̱r ba kä wä ka̱p ba leader kiɛn ba kä wä nööŋ jɛ. Te yɛn thi̱n bä. Ko yɛn video te ciɛ mar ɣän mɔcɛ ŋä kɛ tham. Video ya yar kɛ duec duec kɛ naath. Ɛn tämɛ yɛn ji̱ ɣaac ɣöö. Thank you, thank you. Tɛk dum cɛ na computer. Cɛ luɔt cɛ kuc. Kɛ kɛn kuääri mɛn ku yɛn kɛ top kɛ jɛ kuacɛ gua̱a̱m bia wä thi̱n kɛ kɛ. Ɛn wec ca pua̱t ɛ kumɛ wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Thälpä. Ɛn Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ kɛ Loŋ Cuk kɛnɛ Maiwut. Kɛ nyuthɛ ca ben nööŋ ni jɛ yɛ wali. Ɛn wali mɛ wee ruacɔ mɛn tɛɛr kɛ mandɛɛŋ kɛl. Mɛ thilɛ ɛn ka̱m mi te thi̱n. I don't get it. Kɛ mandɛɛŋ ciɛ jɛn la thok thok danɔ. Kä ciɛ jɛn la ma kaalɔ. Ɛ jɛn ni tɛ gaat tëë pay dee nyɛ kɔɔrun pan kä jɛ. Tëë tɛ tin tɛ kɔɔr kɛ ŋuth ala ɣöö dhɔr cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Jäl gal wa lɛw kɛ tuundɛ jäl kɛ ŋuth kɛ tuundɛ kä yɛn kɛ yɛn ŋa̱tɛ kɛ yɛn ji̱ ɣaac ɣöö. Ɛŋu la riɛk ɣɔn yɛn ji̱ ɣaac ɣöö ma ci yɛn rɔɔdun ɛ liŋ. Mɛ lɔ yɛn kɛ lɔ lat kɛn ti̱ri la kɛ lɔ kueny ma kua̱r kuäärun ɛ kä jiɛl. Ala ɣöö go̱rkɛ ni ɣöö nɛnɛ kɛn gaat tin la gaat dhɔaar bikɛ gaat kɛ rɔɔdiɛn. Ɛŋu la riɛk ɔ? Ɛŋu la riɛk duun duɔ̱c yɛn a kä mɔ? Ciɛ guic kä media. La yɛn a lɛ la wä mik mɛɛt yɛn ni iti. Ɛŋu la riɛk ɔ? Ɛn thilɛ duun ran mi jäl kɛ ŋä din ɛŋu duac ŋä kä mɔ? Wä. Kä ti latdä ti mi cikɛ wä lɔcdu lɛn rɔɔdu moc kɛ video du bi ba kɛ liŋ ni tin go̱o̱r kɛ liŋdiɛn. Ɛn tämɛ ɛn dhɔran min ku yɛn ɛ lia̱a̱p kɛ jɛ yɛn gaat dhɔra lëŋu. Jɛn ɛ dee nɛy thiec. Bat mi la riɛk jɛn ɛ a mɛn bä la riɛk. A la duundun ɛmɛ koc yɛn cakɛ yɛ kui̱ kui̱c ɛn te yɛn thi̱n. Ci nɛ ŋäc mi te yɛn kui̱ Thälpä kä ci nɛ ŋäc cuŋ yɛn kɔɔr Riɛk Macar ko̱ kä ti lo̱c yɛn kɛ lɔ lat. Cikɛ wä bi yɔɔny cɛ rɛ mi̱eŋ ko̱ Nathɛr cɛ yɛ jiök yɛ ram ku rɔɔd moc kɛ duundɛ. Ba ram bi nɛ jiäk duera. Ɛn duŋ ji̱ South Sudan ti nɛ Salva kɛnɛ Bol Mel ti bɛ yɛ bat ɛ lar kɛ ban nyaŋ män man geŋ ko mi bi a ŋar kɛ gaat kɔ. Gua̱n ni kun diaal. Bɛ yɛ ban nyaŋ nɛ mɛ. Kɔn ta̱ŋ gaat. Män ku yɛn wil i̱ wi̱diɛn cikɛ yi̱i̱c ni ɛn gua̱a̱k wäkɛ thi̱n kui̱c kɛn. Män kuany kɛ ŋa̱t i̱ kɛ wali. Ŋa̱c ni ɣöö nɛnɛ la kuany kɛn mɛn cɔal iŋu. Commander in chief. Kɔn commander in chief. Cɛ cua jɛn ca yiɛn ɔ ka̱n gua̱a̱dɛ ni kueny raan ani te wut ŋa̱t kä mɛn raan ti thi̱n. Mɛn ba kuäär mi dɔ̱ŋ mi bi ji̱ wec bä rual kɔɔrɛ. A bi na rɔɔdiɛn a ben moc riɛk kɛ jɛ kɛ ɛ leŋu ba kulɛ guic ni duŋ jäŋä kiɛ ba guic ni duŋdun. Mɛn tɛɛr kɛ leŋu. Thilɛ bɛt jɛ di ba jiɛk. Bɛt jɛ ni pua̱ny nɛɛni tin kɔn di cian tin kɔn ku rɔɔdiɛn a go̱r kä tin ci da̱k tin jäl yɛn kɔɔr yɛn rɔk rɔk ŋu la riɛkdun. Yɛn jiɔc ɣöö jäl yɛn cia rɔɔdun liŋ. Kɔn walɛ la ja kuany kä ko̱o̱p ɛ wec la̱t. Thilɛ wali mi dee ben kuany ku yɛlɛ nyuur i̱ cieŋ i̱ ci wecda. Ko̱run tɛɛr ŋa̱a̱ kä Makal. Kɔ Makal thilɛ ni ti nyieny thi̱n tä. Puɔ̱ny dee jɛ dun ja ɛ kuacä jɛ bä ɛ ɣer ya tëë thi̱n kɛn te kɛl kɛl ɛn kɔn te kä kuany dual thuan. Thilɛ kɛ thilɛ mi lɛl kɛn. Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Mɛn ku yɛn na moc kɛ riɛk ɛ rual na riɛk wec. Kä yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ Gat Macar. Dhen ɣöö bi yɛn lɔ jiɛɛn lɔ tɛrɛ kuääri. Gat Lual Lɛw tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gɔaa ɛ kɛ ɣöö tëë kuäär ni wän. Nyuur ɛ rɛy wec mi ca juɔc raar cɛ wä nyuur gekä. Bɛ dhil jal kɛɛl kɛ caap nikɛ. Thilɛ duer. Bɛ dhil jal kɛɛl kɛ caap nikɛ ji̱n kɛc ŋuth mɛ. Ma wa kuany kɛ la wali ma ca i̱ kuany la wali kä Mandɛɛŋ. Mandɛɛŋ ciɛ mɛ la kal. Kɛ ŋän la go̱o̱rɛ jɛ bä thuɔ̱k bä lat gua̱a̱dɛ. Mɛ naŋ a thi̱n cuarɛ bi wee mɛ naŋ a thi̱n kä ciɛ ŋä raan ɣa̱c ɣöö mɛ naŋ a thi̱n nɛy tin kɔn tin la caap ni tin kuɔth kɛ kɛ ciɛ ma̱a̱ri. Kɛ ŋän la ruac kɛ reason. Kɛ cieŋ yɛ cikɛ ruac thi̱n ma Gat Gua̱ndɔɔŋ, Gat Gua̱ndɔɔŋ ciɛ raan kumɛ. A diet wec mi di̱i̱t. Mi dee rëëc mɛn ci tuɔɔk. Ɛn tämɛ nyinkun ɛ kɛn tëë käp na pan kä jɛ. Nɛy tëë käp kɛ pan kä yɛ cu yɛn kac ni ɣöö käp kɛ kumɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Salva. Kä käp kɛ yɛn kärɔɔdun. Ala ɣöö ku yɛn a go̱r bia nɛy confuse kä tëëkɛ ji̱ kumɛ nɛɛni ti ri̱i̱t ti go̱r kɛ gaat kɔ ti go̱r ni yɛ bi nɛy diëël kɛ kɛ. Cuarɛ bi thiec i̱ yɔɔ yiëë ŋu naŋ a thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö yɛn cier yɛn kɛ kɛt. Ɛ lɔr a yieny inɛ kɛ puɔ̱ny nath. Ɛ jɛn ta̱a̱dun yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö cia go̱o̱r bia rɔ̱dun moc kɛ bethun bia nyuuth thi̱n mi thilɛ ji̱ wec ti te thi̱n. Teni yɛn ruath ruath puɔ̱ny nath kɛ ɣöö ni kɛ thɔn cuɛr mëë. Tuut amɛ mɛ duɔ̱cɛ kä mɛ ŋäc yɛ lökä jɛ duɔ̱cɛ kä mɛ duɔ̱cɛ kä kɛ jɛ mɛ. Bä gaak kɛ ji̱ alɛ. Ɛn ciɛn a gaak ɛn a gua̱a̱m ɔ mi ruacä. But ɛn ciɛn a nhɔk kɛ ɣöö duɔ̱cɛ kä. Kɛ ɣöö thil dun mi jäl kɛ ŋä. You not my husband. Mɛ ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ jalä thilɛ husband, jalä, jalä, thilɛ wuni tɔ̱tɔ̱ kɔrä. Ɛŋu mɛ ci riɛr kɔrä nɔnɔ mɛ la buɔ̱nda ŋa̱r ŋa̱r jɔal wän. Bi kɛ ni mi a gɔr kɛ thok nuɔrä mi kuɛy luɔtdɛ. Cu wi̱cdɛ nyɔn. Kuɛny a gɔaa thok nuɔrä. Cu wi̱cdɛ bi ben nyɔn. Ɛ la ɣöö yɛn. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia ruac, yɛn kärɔɔdun. Go̱o̱rɛ jɛ bia nyuur bia ruac. Kɔn tɛn dääk yɛ rɔɔdun kä Nathɛr. But bia ben kä mi yɛ wi̱i̱dɛ gua̱a̱mɛ kä media ruac ni yɛn, coth yɛn mi jɔɔcɛ teny teny. Cuarɛ gaat kɛ cuarɛ kɛ nɔŋ problem. Bia kɛ wä dääk kä kɔr yikun tëëkɛ ko̱rikun ti wa tɛr. Kɛ kumɛ mi la tuɔk kɛ rɛy ko̱o̱dä bɛ guur rɛy ko̱o̱dä. Jɛn in dee lar yɛ. Ala duundun ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy thɔŋ mi nɛy wä jiäk rɛy cieŋ thɔŋ mi la riɛr ɛ riɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ la ŋu lo̱k yɛn rɔ̱dun ɔ tëë ti cu tekɛ puɔr jaŋnikiɛn barkɛ ni rɔ̱diɛn ni kɛ riɛkdiɛn. Ciɛ nyamɛ ci rɔɔdɛ jiäk ɛ ci cɔwda tɔ̱ɔ̱cɛ kä ŋu. Ɛn mɛ cuali ŋa̱t mɛ. Cuali yiey dakɛ jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ jɛn, mɛ cuali kɛc ŋuthɛ. Ca ciekdiɛn yuat piny bɛ gaat kɔ ben thol kɛ ɣöö bɛ kulɛ te yio̱w ti la nöŋ kɛ kɛ. Ala jɛn la puɔr jakdiɛn ɔ. Bat in ciekdun lueek jɛ. A lar yɛ ro̱l bunyɛ da̱a̱n a dhɔra. Kɔn i̱ ti̱i̱t ruac kɛ yɛ te. Cikɛ nuääri la ciɛ manikɔ. Te nɛy kɛ ciɛ manikɔ diaal ro̱l buny. Ti mi ci nɛy jek bi raan lät kä duɔ̱ɔ̱r dee yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ram mi ci mɔ a nuäär. Nyinkun a ti te lät yɛn kɛ ti bɛ nɛy ti ŋuan baat nyaaŋ. Kɔ gaat kɔ tin kɔn yuth yɛn kɛ kɛ dup ti ci nɛy kɛ go̱o̱r. Dapkɛ kɛ tet. Ciɛ dee ŋa̱r kɛ kɛ. Kɔn thilɛ nɛy riɛk kɛ Gatluak Lɛw. Ɣän ci yɛn raan ɣa̱c ɣöö. But Gatluak ɛ kuäär wec mi cɔal i̱ kuäär Nathɛr in ku lut. Cieŋ ci tekä ɣa̱c ɣöö ti ɛ ji̱n ca baŋ inɔnɔ ɛ kuäärä. Thilɛ problem kä jɛ. Nyuur ɛ nyuur ɛ guɔ̱ɔ̱dɛ mi ca juɔc kɛ ɛ raar thi̱n kɛnɛ caap ni kɛ dee kɛ nyuur kɛ nyuur yɛ. Ɛ kuäär mi tet wa nyɔk ɛ no̱o̱ŋɔ. Wiaa duum a kaal. Kɔn Nathɛr. Tɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t thi̱n. Thilɛ mi go̱o̱r kɛc ŋuth kä Mandɛɛŋ mi te Gatluak Lɛw thi̱n. Gatluak Lɛw jälɛ kɛ caap ni kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ca kuany ala kuäär rɛɛ kuany Lual Thɔn kä ca kuany ala kuäär Wulaŋ a wä kä Makal bɛ ko̱r a wä tɛth thar Makal. Yɔc ɛ Makal kä bɛ nyuuthin. Ci yɛn rɔ dee ben yi̱ny kɛ pua̱ny na ciɛ kɛɛr ni bä yɛn dhɔr bɛ no̱ŋ problem. Ruac mɛ cɛ kɔn lat mɛ ni̱n tëë. Ɛ jɛn ci cum ni kä ɣöö ca na käp. Duŋ mi ken dho̱l ɛnan ken a buɔ̱m kiɛ ken Gatut jal kɔɔriɛn. Kɛn i̱ di ca käp cikɛ dee luny jɔk. Dee kä ka̱n dee kä yuɔr kä Pagak cikɛ dee ŋuɔ̱t tɛk ɛn tääŋ. Kä ciɛ lät ŋa̱ni, ciɛ lät ji̱, ciɛ lät kumɛ ja̱a̱ni, lät ɛn yɛn kɛ nuääri kä rɔɔdiɛn. Yɛn ti ciɛn ti ri ci kɛn gɔw ciɛn gua̱a̱r. Dhɔr cuarɛ go̱o̱r banɛ nyɔt kɛ wee in go̱o̱r yɛn ɛ banɛ wä thi̱n kɛ jɛ. Thuɔ̱k a lat, thuɔ̱k la lath kɛ gua̱a̱dɛ. Ca na dee ben kuok kɛ ram mi wa kuany kɛ la wali wali. Derɛ nyuur kä Maiwut mi ŋa̱t derɛ nyuur kä Makal. Kiɛ derɛ wä kä Jubɛ. Kɛ yɛn ji̱ ɣa̱c kɛ ku yɛn a confuse tëë tha̱a̱ŋdun jäl kɛɛl kɛ kumɛ Thälpä. Ɛ ba na ben kap kɛɛl kɛ kumɛ Thälpä kɛ tha̱a̱ŋdun. Ti kɛn te nɛy raar te nɛy dɔɔr ala nɛy te tɔ dɔɔr. Niɛn ɛmɔ ci cɛn kɛ riet ɛ ca lar jɛn gat mar duet tuut tëëkɛ nɛy ti nyuan kɛ wa mi nyuan kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te wa mi nyuan kɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ti kɛn te dɔɔr. Ŋu la riɛkdun ɔ? Ɣa̱li la ka nyuur la ɣa̱li bi kumɛ bi nyuur la kumɛ. Nɛy ti te dɔɔr cia kua̱r cia ka kuanykɛ. Kɔmɔn dɔrun in la ŋa̱t in la kuäär kua̱run in te raar ɛ jɛn la kuäärun. Bia tɛɛr ko̱r mi kɛ yɛn it luäŋ ko̱r. La kuany kɛn ɣëë ria̱a̱n ji̱ ko̱r ti bi ko̱r naŋ. Mac ma ka̱n ni liŋ ɔn cia yɔ̱t kä Makal lip yɛn wee ba mi däŋ a gaat kɔ tin kɔn cia kɛ nyɔk naŋ ko̱r never. Gaat kɔ tin kɔn cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk luɔc kɔɔrun. Ɛ mi lip yɛn wee i̱ ba tëë ko̱r ba tëë riɛk kä Makal cikɛ bi wä kä Makal. Bikɛ tɛɛr rɛy dhuaariɛn ɛ naan ɛ gaŋ kɛnɛ. Cikɛ bi wä kä Makal ɛ ba wal i̱ duun i̱ cia nööŋ ɛ kuany yɛn rɛy ko̱o̱dä ɛ wä yɛn nööŋ ni gua̱a̱k kuec kɛ ma ba ben kiɛk. Rɛy tɔ̱rä bɛ guun ni rɛy tɔ̱rä mɛ la nyinkun i̱ guuthin. Ni ɛn jɛn bä bi nɛy ruac kɛ kɛn gaat kɛ thil ram bi wä ko̱r kɛn ram mɔ. Ɛ mi wä nyieny ni ɛ ɣa̱c ruɔ̱ɔ̱dun kärɔaadɛ. Wä gaat kɛ cikɛ thuɔ̱k. Ca kɛ nyɔk ɛ yäy thec. Ɛ jɛn ɛ dee la̱r yɛ. Yɛn i̱ diaal tɔ̱ mi tëë ram mi tëë duun mɛ bɛ ben mat a matdɛ. Kä ɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä bä wä tɔ̱ɔ̱c. Bi ruacdä bɛ guut ŋuamɔ. Ya. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bia bä liŋ a la̱rä ni nɛy ti lär. Ko ci kɛ rɔ̱diɛn jek. Ba gaat ba kɛ ben go̱o̱rä ni kä mak ni kä ŋa̱t ni wi̱c ɛmɛ cɔal i̱ rɔb mɛ te rɔb ji̱th kɛ mɛ te nath ni cɔal i̱ Thiaja kɛnɛ ŋa̱th kɛnɛ Matar. Jɛn in go̱o̱r a bä lat. Ɔ nöpdä ma tɔt mɛ. But ɛn in tëë kä ɣöö nɛnɛ dee lar kɛ nhiam. A gar wä ni Gatluak kä Gambɛla. Tëë nöp tɔt bä ba̱ny ji̱. But mi la problem mi naan ciɛ cɛ kuɛn kɛ nhiam. Kɛ ala guecdun kɛ ŋɔak la dak. Ji̱n la kuäär. Ji̱n la kuäär dhɔran naan kuäär ka̱n kä Gambɛla wän kä Tiɛɛk Gol, ji̱n la kuäär mɔ. Mi tëëkɛ mi jiääk mi nööŋ kɛ rɛy wecdu a ji̱ South Sudan. Go̱rɛ jɛ deri riɛth thi̱n. Ko̱mi tëë mi jiääk mi wa la̱t run. Ba ben la̱th jɔɔdu kä dɔ̱ŋ cikɛ nɛɛku tɔ lät jɛ tɔ. Kɛ kɛ nɛɛku ti kɛn ji̱ South Sudan ti ci ben nyuur rɛy wecdu ti. Kä Gambɛlɛ ku wä la jiɛn leny kɛ kä area ni ciɛ muɔr muɔr. Wa gaat kɛ wa kä go̱thin. Ma kɔn bi nɛy kɛ gɔ̱r. Run mi wä nɛy rɔɔd a wä näk ba wä ka̱n jɔɔdu inɛ näk na rɔɔdiɛn wi̱i̱du. Kɛ wä yäŋ nɛ nɛy rɔɔd a wä näk ni kä köpä. Ŋot ɛn köpɛ Tiɛɛk Gol ɛ wecdu ji̱n la kuäär ɛmɔ. Näk nɛy rɔɔd kä Matar ɛ wecdu. Näk nɛy rɔɔd a däär ɛmɔ kä Nyin Nyaŋ kiɛ Thiajak. Ŋot ɛ wecdu. Ba wä ka̱n ciötdädu kä dɔ̱ŋ ciɛ kɛn ji̱ wecdu nakä rɔɔdiɛn tɔ jiɛn ŋän kä South Sudan. Ciɛ ma wala kɛn jiɛn a wi̱c ɛmɔ ciɛ a liŋ ŋa̱t ɛmɔ. Bikɛ ben kä Gambɛlɛ. Yɔ cikɛ ben kä Gambɛlɛ. Cikɛ dee lo̱k. Kɛ kɔn kɛ kɔn Nuääri kɛ cieŋ ci kɔn Nuääri la raan jiɛn bi wä kä vacation wi̱c mi dɔ̱ŋ. Dee kɛ nyuur rɛy wec. But mi ciɛ ŋäc ɛn ɣöö tëëkɛ activity ni kiɛn te kɔ̱ŋ ti lät kɛn kɛ. Ɛ ca rɔ̱diɛn cak activity ni kiɛn te kɔ̱ŋ. Derɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi duɔl lar ala kuäär. Kɛ kɔn kun i̱ rɔth pɛk luth ni i̱ kɛ wec inan wecdu kɛ liw. A ji̱n kuäär a bä. Mi tëëkɛ mi jiääk mi bä dee nɛy kɔn go̱r bi nɛy la̱ri. An kuɛn ji̱ riet ɛmɛ. Dɔ̱ŋ bɛ tɛɛr ami bi ɛ wä nyuɔ̱thi. Brother. Ala nɛy ɛ ti te cɔal i̱ ji̱ South Sudan ti ci leny wi̱i̱du yɛ muɔr muɔr te. Ti bi ti jiäk bä la̱t. Bi nɛy wä kɔɔriɛn. Kɛ ci nɛy go̱o̱r bi kɛn gaat kɛ bi kɛn kɛ bɛ näk kä area. Ci nɛy bi nhɔk. Ba dee nɛy go̱o̱r ɛ wä bi nɛy la lär kɛ wä kɔn ku nɛy rɔth pɛk. Ala kuäär. But kuäär mi tëëkɛ mi jiääk mi guic ɛ nööŋ kɛ rɛy wecdɛ cä gɔaa. Kɛ country mɔ ti thi̱n ɛ country mi dɔ̱ŋ. Kä ɣɛɛ rule kä wäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ci rɔɔdu bar kä country mi dɔ̱ŋ. Ca ji̱ dee guɔ̱r ɛ ji̱ wecdun. Tëë thi̱n nɔmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But Africa kuɔlɛ te cieŋ kɛ ti kɔ̱kiɛn ti gööl. Kɔn mi kɔn bi solution bi ɛ la̱t ɔ. Kɔn thilɛ nɛ jiɛl. Mi yiɛn ni nathin jiɛl a ɛ cäŋ kuäärä Kuɔth Nhial. Ko̱mi wä raan wee ben kä South Sudan kä bɛ raan näk kä nɛy. Ala gaat kɛ tɔ̱rɔ̱. Bi nɛy ɛ go̱rɛ bi nɛy ɛ jek. Bidio ni kɔ ti ri ɛ yɛn ka liŋ ruac ɛmɛ mi naan ti ɛ kä ɣöö nɛnɛ dee kuäni kɛ nhiam kɛ tukdɛ. Dee kuäni. Kɔn ci nɛ yɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ji̱n. Country du ɛ country mi dɔ̱ŋ. Bi ji̱ South Sudan bikɛ jiɛɛn. Gaat tin ci rɔɔdiɛn ba rɛy wecdu. Wa kä nyɔk kɛ go̱o̱r rɛy wec. I̱ ba kä näk ci nɛ bi nhɔk. Ba du run problem mɔ. Ba wä puɔt puɔ̱nydu kɛ ɣöö ji̱n a ji̱n te wec ɔ mi cɔal i̱ Gambɛla mi bä kɔn diaal bä rum thi̱n. Mi luɔt rɔɔdɛ. Go̱o̱rɛ jɛ dir ɣaa tɛn cin ka̱n kɛ ni ti. Ko̱mi ciɛ wä ka̱n bi nɛy in buɔl. Kɛ ci nɛy nhɔk bi kɛn tɔ̱rɔ̱ bi kɛn kɛ bä la̱t. Mi bɛ te ila ɣöö cia wec mi dɔ̱ŋ bi rɔth pɛɛk ala wec mi dɔ̱ŋ. Bi nɛy wä kä mi go̱o̱r kɛn kɛ kɔ. Dee la ri̱i̱t riet ɛmɔ brother ɛn ɣöö ji̱n lɛp ni waŋdu piny kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ security ni. Ni ɛ nɛy tin na tin bä na bɛ lony kɛ nɛɛku. Ɛ kɛn te dhol in jiök ram in dɔ̱ŋ ji̱n ca na dee ca nɛy ti la ji̱ wec dɔ̱ŋ ca kɛ dee wä thöp. I̱ thöp kɛ kɛ ka̱m kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ganun wec mi dɔ̱diɛn ɛ ganun mi dɔ̱ŋ. Ala wec South Sudan ɛmɛ. Thilɛ ganun. Ruac ram ɔ ruacdɛ. Kuäärɛ cɛ cië ji̱. Kɛ wi̱cdɛ cɛ jiääk ɛ yio̱ŋ kɔaŋ ɛ manhä kɔaŋ. Ji̱n te wi̱cdu ŋäc ji̱ ganun. Ala yɛn ɛ ti ti duɔ̱c ɛ kä ti ciɛn bä nhɔk alɛ. I don't like it. Ciɛn go̱o̱r an tiɛɛk ɛ te latdä. Ruac ɛmɛ dee ba̱ny brother. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci ɣaa tɛn cin bi ka̱n. Ci nɛy bi la kuɔk ni ji̱, but bi nɛy la lär ala kuäär kɛ ku nɛy respect. Thank you, thank you, brother. Well, thank you. Thank you, brother. Ci lɔcdä tɛth ɛn malɛ ci thiaŋ mal gua̱a̱ ti thi̱n. Ɛ jɛn ɛ dee la̱ri ɣän ciɛ dee thiec ji̱ ram ɛ what happened kɛ guic ŋa. Dee riɛ thiec what happened ni dee. Kä dee rin liŋ ni ma latdä. Ɣän ciaŋ dee disturb kɛ puɔ̱nä, I don't like it. Ciɛn nhɔk. Kɛ ji̱n friend ɛ guic ji̱ gua̱a̱mɔ. Mɛ la päl ciötkun cien kɛ biël yɛn in duɔ̱cä kɛn wän lo̱k ni ɣöö nɛnɛ bä ciöt ran bä nööŋ nhial gua̱a̱mɔ. Ɛ jɛn in dee la̱r i̱ brother ru. Kɛ ɣöö ɛn a go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ruac kɛ dhɔr dhɔran. Ethiopia kɛnɛ South Sudan mat kɔnɛ. Mi tëëkɛ mi jiääk mi bä go̱o̱rɛ jɛ cɛ dee ben kui̱c kɔn. Dee kɔn rɔɔda la lär. Kɔn bi ni luɔth ala kuäär. Kä biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö a ram mi ci ben wi̱i̱du a raandu. Bi kä South Sudan a cieŋ ben ni rɛy nuärädan a bäär mi a ci ma kɔn gaat in cual a gaat Kiir. Ŋot ɛ raandu kɛ ɣöö kɛ kɔn nuääri. Mi lätdɛ mi jiääk biɛ jiök ɛ ɣöö cu mi jiääk cuɛ lät. Kɛ ɣöö wec cɛ bi gɔaa bi nɛy ŋa̱r ŋa̱r. Wec Gambɛl ɛmɔ jɛn ci duɔth ala ti̱em nyuur kä kɔn. Mi tëëkɛ mi jiääk mi bä rɛydɛ ciɛ dee nhɔk bi ben. Ala kuäär ala raan a gaŋ. Cieŋ ɛ pan ëë ci ben kuäär a lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. Kɛ ɣöö guic ni ɛ la ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci ŋɔak ŋa̱c kä ci gɔ̱a̱r. Cɛ bi gɔaa ɣöö nɛnɛ bi ram a cuŋ rɛc kä ji̱ South Sudan ciɛ kɛ luaŋ ma kac rɛy diaar. Bɛ ben wee lätdɛ ti jiäk, no. Cɛ rɔɔdɛ bi lot. Bi nɛy la lär, bi nɛy luɔth. Ala ɣöö mëë ca lat pan kä jɛ mi wee rɔɔdɛ nyɔk. Jɛn cä la̱ri ala käp nath, käp in käp kɛn na. Dɔ̱ŋ ba ilɛ yiɛn kä jiɛɛl rööl buny kɔn ci nɛy na yiɛn kä jiɛɛl. Mi wä nɛy kɛ puɔl lo̱k kä nɛy tɔ̱ go̱o̱r gaat kɔ tɔ̱ kä area ni. Kɛ thilɛ ko̱r mi tɛɛrkɛ. Cikɛ rɔɔdiɛn bar wi̱i̱du nyuur kɛ lɛ buny. Nyuur tha̱a̱ŋdiɛn te rɔɔd bi ji̱i̱th. Cakɛ bi ben go̱r gua̱ nyuuridiɛn tekɛ thi̱n. Ci nɛy bi nhɔk. Go̱rɛ jɛ bi nɛy la lär bi nɛy rɔth pɛk la kuäärä. Liŋä ni kä kɛɛl ruac ɛmɛ. Kɛn diaal mi ca jiäk ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Gambɛl ɛ jɛn gua̱a̱m ba ŋɔak ben nyɔp thi̱n cuɔth a thi̱n cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö bakɛ diɛɛl kɛ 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 dup ti gööl. Jɛn i̱ yɛ kɛ la̱r kä mi naan i̱ ɣöö bia dual kɛ mi̱eth ɛmɛ kuän, kuän mi wä raan i̱ cam kä thuk. Mi wä ni coth rɛydɛ Gambɛla. But bi ni ila lär ala kuäär kɛ ɣöö wec mi wä ni ben nyɔp kä ti thi̱n bɛ kulɛ ciec ci ni dhɔl bi ni ila lär. Go̱o̱ri jɛ ni ti ti la bä rɛy wecdu ti luekä. Ɛ kɛ nyuur ala ja̱a̱l mi bän kɛn kä vacation ɛ kɛ ci activity ni ti kɔ̱kiɛn ɛ kɛn kɛ ci bi bɛ la̱t. Jɛn in dee nɛy la̱ri. Mi go̱o̱r kɛn ɛ ti mi go̱o̱r kɛn kɛn ɛ kä la wi̱c cuŋni nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p thokdan. Bikɛ wä diëël kɛ nɛy tin te kui̱ thokdan kɛ kɛ kɛɛl ɛ kɛ ci bi ben diëël kɛ na kä Gambɛl. Ro̱l bunydan ɛ dhɔran kɛɛl. Nɛy tin diaal in kɔn ɛn ma bunykiɛn ɛ ma ni bärkiɛn kɛ ciɛ manidan. Ala wuɔɔr mi wä nɛy tɛr kɛ dup ti gööl kɛ kɛ cɛ bi gɔaa. Ɛ jɛn in dee la̱ri ɛ ruac mɔ. Cɛ bɛ la lath. Mɛ naan ti ɛ wi̱i̱da ɣöö dee la̱ri kɛ nhiam. Kɔn kun i̱ rath pɛk la kuäärä mi luth nɛy. But nɛy tin kɔn in bä rɛy wecdu mi cia ji̱ luth ɛ kɛn. Bakɛ itɛ bakɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r bakɛ kɛ puɔl. Alɔŋ bikɛ nyuur ala ja̱a̱l bi raar rot riet gua̱a̱ ja̱l mi wi̱i̱. Ɛ kɛ ci jälɛ kɛ tëëkɛ ti go̱r kɛn kɛ rɛy wec. Jɛ ruac in dee kuëni nɔmɔ wu. Kɛ kɔn käp dakɛ na thilɛ jiɛl ci nɛ jiɛl go̱r. Jiɛl a gua̱a̱ dɔ̱ŋ. Gua̱a̱ni ɣöö bikɛ rɔ päl piny ca nɛ kɔ bi go̱r ɛ kɛn. A gaat kɔ jäl pi̱ri̱ ro̱l buny. A ram a gaat kɛ lätdä kä rɔ bi ji̱th kɛ am tekɛ thi̱n. I̱ wëë go̱o̱rä gat di duɔ̱ɔ̱r kä Gambɛl a jäl pi̱ri̱ thilɛ problem. But piɛŋni kɛ ram bi riöpdɛ töölɔ. Bi ŋuani cut man jur. Ɛ ci kɛn i̱ jiäk ɔ col kɛn man jur kɛ dup ti gööl. Bäkɛ ba man jur ben col ɛ kɛn kɛ nuääri kä cuɔl kɛ man jur i̱ ja̱a̱ŋ. Bi raan wä kɔɔr man jur kä kɛ. Mani ɛn kɔmɔndɔr ikiɛn la ja̱kɛ bä bɛ lɔ̱ŋ wi̱i̱du tɔ la kɔr yɛn a go̱n ti ciek ɛ yiëk yiëk ni kulani. Bakɛ kɛ yiɛc piny thɔŋ mi gua̱a̱m wäkɛ thi̱n. Kä bakɛ pua̱nykiɛn go̱r kä Gambɛl mɛn tekɛ thi̱n. Liŋ yɛn ɛ gɔaa yɛn pua̱nykun yɛn nɛy tin cia rɔ̱dun jiäk kɛ yɛn nɛy ti kun a la wä nööŋ bia na wä kɔk.